Ok, sì. Parché te lo fa su YouTube? Su... Su, guarda, Ceretti. Ok. Ciao.